Bawi Khrih ah duhdawtmi nu le pa le u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Nan thinlung ih nan thlacamnak le nan saduhthahnak pawl tla famkim tein lei thluasuah, van thluasuah nan parah thleng hram seh, tiah thlaza ka cam. RVA Falam Service. Tuihsun May ni 13 tiang nunnak in petu, damnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thiang thangṭhat tlang u sih. Tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Johan bung 16 cang 12 in 15 a si. A tawinak in ka siar ding. Nan hnenah sim ding tampi ka nei, asinain atu ahcun nan cing thei cawk lo ding. Sikhalsehla Thlarau a run tikah cun Pathian thutak langtertu a si ruangah thutak hmuahhmuah ah a lo hruai ding. Amah in sunlawinak i pe ding. Tuihsun ih kan ruah tlang dingmi kan thulu ih ka hrilmi cu sunlawinak cu Jesuh hrangah timi a si. Sunlawinak hi minung in kan hawl ṭheu, hminthannak, mi ih uarnak, mi ih mithmai ṭha, minung thluasuah ti vek hi kan hawl ṭheu. A ṭul tla kan ṭul zet ko. Sihmansehla zumtu kannih Khrihfa pawl hrangah cun hminthang biktu ding, sunlawinak le lomnak co biktu ding hi kanmah hnakin Jesuh si ringring sawn seh. Kanmah hnakin Jesuh in hminthannak, sunlawinak, hminṭhatnak, lomnak co sawn seh. Jesuh Khrih hrangah kan ṭuan theimi, kan sim theimi, kan thilti theinak hmuahhmuah kha Jesuh Khrih in sunlawinak co seh timi hi kan hrangah a thupi zet. Ih pakhatnak ah, nan hnenah sim ding tampi ka nei, Jesuh in in ti. Ziang ruangah tile voikhat tein tampi kan cing cawk lo. Cu khal amah in in sim. Atu ahcun nan cing thei cawk lo ding in ti. Curuangah nitinte kan ei dingmi rawl in pe aw ti thla kan cammi tla khi kan thlarau tirawl hrang tla a si, kan pumsa tirawl hrang tla a si. Curuangah hi sim ding tampi ka nei, Jesuh in timi khal hi nitin kan nunnak ah kan theih ciami a um ding, kan zir rero laimi a um ding ih kan theih hrih lomi khal le tampi cawn ding, hawl ding, zir ding a um lai timi hi Khrihfa pawl in thei u si, cing u si. Phundang ih kan sim ahcun thlarau thu lamah, vancung ram thu lamah, nehhnu san hrangah tampi zir hrih u si, hawl hrih u si. Jesuh Khrih in sim ding tampi in nei lai. Pumpak ih kan nun ah zirh duhmi tampi in nei. Khrihfa pawlpi sung ih pawlkom ih kan umnak khalah sim duhmi tampi in nei lai. Kan innsungsang cio khalah sim duhmi, zirh duhmi Jesuh in tampi in nei lai. Cumi parah hin kannih in hawl sin u si, zir sin u si, khawl rero u si. Kan theih ciami khal hloter loin kan theih bet dingmi tampi kha bet rero u si. Pathian thu le hla ah, thlarau thu le hla ah a hlun tuk zo timi a um lo. A hlun ciami khal le man a nei zet ih a thar kha tampi kan bet rero ding. Jesuh Khrih ih in zirh duhmi, in sim duhmi kan hna in ngai u si, kan thinlung sangka ong in ngai u si. Baibal Cathiang sungin siseh, pawlpi hnenin siseh, Jesuh Khrih ih sim dingmi thu le hla hi tampi khawl rero u si. Kanmah pumpak khalah thlacamnak thawn Bawipa kan ko, kan sawm asile kanmai pumpak nun khalah Jesuh Khrih in tampi in zirh bet ding, tampi in sim bet ding. Cucu Jesuh Khrih amah rori ih awkam kan theih ban lo hmanah amah ih a thlahmi Thiang Thlarau in fiangten in simsin ding a si. Curuangah Thiang Thlarau ih Jesuh Khrih sunlawinak in zirhmi cu pawlpi hnen ihsin kan thei. Nitin ih kan nunnak khalin kan thlacamnak thawn, amah kan rinsannak thawn kan hmu thei. Curuangah Thiang Thlarau ih lamhruainak pawlpi khalin kan ṭul ih kan innsungsang le pumpak kan nun cio khalah Thiang Thlarau ih zirhnak, fianternak nitinte dil ringring uh si. A pahnihnak ahcun Thiang Thlarau ih hnaṭuan hi tampi a um. Cumi lakah a thupi bikmi cu amah in sunlawinak i pe ding ti ih Jesuh ih a ṭongmi cu Thiang Thlarau ih zirhnak khalah Jesuh Khrih ih sunlawinak kha Thiang Thlarau ih hnaṭuan a si. Kannih khal Bawipa Jesuh ih sunlawinak a co theinak dingah kan thiamnak maw, kan theihnak maw, kan hnaṭuan theinak maw, kan peknak maw, kan thlacamnak maw, ziangtinkim Jesuh Khrih in sunlawinak co seh, Jesuh Khrih in lawmnak co seh ti ih kan pekmi, kan ṭuanmi, kan simmi pawl hi Thiang Thlarau thawngin kan ṭuan thei, kan sim thei. Curuangah nitin kan nunnak ah Jesuh Khrih sunlawinak hi tampi in hawl sin uh si. Ziangruangah tile Jesuh Khrih kan sunlawih deuhdeuh, kan lawm, kan thangṭhat, a hmin kan thangter tikah kanmai sunlawinak khal e Jesuh Khrih thawngin a var sinsin, a tleu sinsin ding a si. Kannih khalin Jesuh Khrih hnenin sunlawinak, thangṭhatnak, lungawinak, hnangamnak tampi la in co in Jesuh Khrih ih sunlawinak hrangah kan tikcu caan kan neihmi ziangkim hi tampi in pe sin ko uh si. Cutikah Thiang Thlarau in kan thinlung le kan thlarau kan nunnak ah cak zetin hna a ṭuan sinsin ding ih Jesuh Khrih ih in zirhtumi khal tam sinsin kan thei ding. Jesuh Khrih ih in pek duhmi thluasuah le ralṭhatnak le thazaang le fimnak khal e tampi kan co sinsin ding ih sunlawinak thangṭhatnak cu Jesuh Khrih in tu hnakin tampi a co sinsin ding a si. Sunlawinak cu Jesuh hrangah si ko seh. Amen.